Hi guys, apnalok kena asa? Moi baru bhale asu guys. Aji ami nara kati asu guys. Aji eta khana eta kham guys, nara kati asu etia. Etia nara kati kene ghor eta bonai asu aru ghor to bonai kene hobo aru ghor to lahe lahe kam choli asu. Pura bonai asu guys. Video to last tak sai thaka. Guys, etia rati hol aru etia. Pura ghor sor banai clear hoi gel guys, etia. Dholi la bostu loi aise guys. Besti ke raise loi aise. Jui ani pala aru jui tu dhullu guys. Dhuli kene etia sah cup banalo. Pura godhuli, godhuli sah cup tu lage guys. Pura banai kene etia khao aru guys. Video to last tak sai thaka. Bhal lagile like, share, comment, subscribe kori dibo aru guys. Guys, etia kerai serai bohai dilu, tel sel gorom hol, piyaj tu bohai dilu, mosola pati bohai di kene sagolor mangso tu bohai dim aru guys. Video to last tak sai thakok, kinekua lage comment etat jonabo aru guys.